Chai le cha chu, thil sei na ko ta khat na um in. Hiche chu kan sei chu le. Tuchung thuphon ahin chule amasa in ni vei thum vei hi Pathen Lhagao in ana seina a chu thuphon pa hi, ajah pa hi, ahinkho thusim le ama thu hi ana sei jing ahi. Kei le evangelist pa koma gal kipat ding kona eina houpi hon a chu, eitaosah ahi, hiche baba dinga, ka la taona kaman, imansah hon a, ama hi, ahinkho hi tun kadei tai, kala nom tai, ahivangin, atoh ding tampi avah nalai in. Nangni toh adam sunga Pathen na natoh uva, nangni toh, nangni koma hitia nakithopi hon a, natoh khom diu ahi, tia hi kei napi. Anu apa napi thu chom Pathen kakhut hon a la ama hi. Adam sunga Pathen natoh dinga pehdohna kajah ding ahi. Kithopi, nakithopi hon dinga kapeh tai, ana ti ahi. Hiche jou chun, khatvei thuphon hung um kit na chun, ama chu ahinkho che ding tabang in ana gel uvin, mi tampi ana boi uvin. Nang lamkai ho khat ana chun hung dong uvin. Lhagao ol, lhagao thuphon, lhagao thilpeh kiti hetkhen thei thil poimo. Hetkhenna pai a poimo. Achanga sei uvin tin, alhangpia sei uvin tin. Ahilou le kei bang chun pho ding le, kachanga pho chu kalhacha te ho hin tapeh ta. Hiche chu het ngaicha chu kijao ahi na. Chinkholam nang nu tahtah ti ho kajah lou pi chu. Kalhacha nu, kalhacha pa, ahilou le nangho hi ti khu ruler kajah chu na Pathen kamchang mong mong. Hia chu tu chungin jong, hiche ana khat ana le ngai leu chun, hiche kalhacha pa hi kangai tai ti chu Pathen in. Hiche chu ako chu ipi ham tile, aban chu na ngai leu chun, kalhacha teni toh nangho jouse nahung diu jong kamu e ti chu. Hethei ba. Ahile chu kham hi nu na natoh a, Pathen helou a la chu number 4 le kikah toh ho jong um chu chi lai a, ahung la dem a ho chu hung lou ti chu. Hethei ba. Ahi chu hetkhenna poimo dan dan chu. Jan hin comments in pe uvin. Na in a mun theng natin, lhagao mei nati uvin, hiche lai taokhomna hung ban ka dukan a sikhal sa jang tuva chu chai nam lou la nu hang ve. Houna in nei chu lai dukan ho khat. Le lai nai khat a dukan a na um a lou chu hiche chu. Kana pu na pin, chule in mai a chu na ka hol jiu chu. Ka chunga pa ka upa min ji pa dukan a, boisa jan na koi a, sikhal na koi a, kuva na koi a, na ka ti ti jiu chu. Ahile chu ho chu thil le ko, hibang lom lom a kise amang lou ho chu, iti chu kihon lut ding ham kati chu. Na, duty bol lang la Chinkholam te na kichi bol la min Chinkholam te ni tong kihon ding ta, ga nga thei lou pi chu. Haosapu nun, kimun nun kei kei nang kitao hi nang akhoh tapoi nang ni ngam pou le ti kit to. Akin ni an se chau chau min Pathen thu hi chu. Tahsan chate ni khu khat le kikhen lou a Pakai kom i kijot diu chu sei na hi chu. Ahile hung lou ho hung tapon te ti na hilou pi chu ni. Kalhacha teni, o, lhagao mang amat hon ho toh, laltouna kang mun an jut diu ahi ti pa chu vetsahna sei chu. Hiche banga chu, Baba chu ipi asei em tile, kangai tai ti chu. Pathen in amitheng te angai angai chu. Eiho le ingai chu. Toh ding nei nalai jeh uva eikoi thu ta kin jong kangai mo. Ambala kena, Delhi lang kam lai ambala kena. Lhani bouseh kadamna ding date eipeh uva, kadamna ding lekha lhani kan kipoh a kahung a chu. Nikho kanga lal dan chu lhani chu lhing loi loi nang hepa koma kichi tale kati chu. Doctor hon date lhani 2 months saopi na in jih uva in kan chu. Hiche khun khatvei nathi ding date ana kihet popo ta ina ti a. Hiche va kona chu athi ding le adamlou le aui ho kakidahna hung bei a. Lunglut tah, thuh tah Pathen na kan chu. Ahi chu masanga chu kathensah chu kei kajong sei le. Mi kicheh chap thengsah na hin di. Anena du da min te thu sa thu ani a ke ka di lo ka du lo. Mi khat kia pira namtui hi la la namsi kine lam te la ve kan. Kan pute sa thu nga thu nga ha mu lo du ka du lo. Chonset le tah kale kadu lou chu. Anamsi a ui chu nam dan chu. Ahile chu banga chu banga theng in pu mang chu. Ahile ka, athi dinga date kamu a chu. Chule ken mi ho chu, namse kasa, kakida. Chule athu langa Jopari langa khu Pathen natoh chu hah kasa. Hiche jou a pat na chu nom kasa chu, hallelujah. Pathen mipi ga. Thanmi hitalou tuna, tuchan Pathen na itong khom, Pathen kathangvah. Kalekha ngai ngai thei, date ipi u chu. Hijongle hinkho jop be thei, hinkho pe thei Pathen. Ichapau baba jong chun kum 100 beh nam sunga natoh ngai. Atu chung thuphon hi kichai chai le ama jong thi pai pai dinga, nana gel uva, nana la uva. Mi tampi nana kap uva, pa nana suhhal uva. Achule mo hong mu langa upa koi koi ti ho ba message jat jat ajih ho chu. Nampi ho Kuki te ding chun phalheh nante, asungte ding chun athom hao na em. Lhagao hile ahekhen thei lou hon ale lou ding, ahekhen thei lhagao mi hon le leu hoi ding hi, hung le to hon ahekhen thei lou. Hita chu hun sunga iga lam a chomkhat iga lhin le lhagao mi kihilou pi a. Lhagao kiti Pathen lhagao hi boina lhagao hilou. Hung gin lou le lam thei lou kila thu kala. Hita ta phung jao lou a lhing thei ho cha lhing. Khong aha gin chana kichom a, a ol gin le kinga chu lhagao mi ta kisei ngai lou. Nasatah a comments chom chom le boina sem um chu. Ibol lou tu. Baban hin adam sunga nang tu hin kangai tai ti chu kachapa hi joman van gam ngai ka, kakihou chu. Khatvei nang pung 3 makhai chan katoh kei ni seh seh kanung jong ana. Pung 3 makhai hin phat na chu kalut na kajun na phone a kakihou kit. Kakhovah ji vang chu thil dang kasei lou. Van gam anop dan thu kasei. Van gam ngai lam mam chu le. Anop te dan kisei seh lam tapon tin. Sangkhol ka kahoi hoi lam tapon tin, la lou lam tapon tin. Seraphim te toh tonsot a Pakai kivahchoi te ding. Chi pong le teng le chi tho tho ding chu. Achu chu lhagao mi ho, athi masa ho le kei la pong na ti thei lou pi a. Na hinkho tui mei tabang, kei hinkho tui mei tabang. I chi tho tho ding chu. Ahi sa chu kibotna nei a, akipah ngah la lou chu he pa he. Kachapa hi kangai tai, kadei tai. Ahivangin tu jong kala thei tina hi chu, kangai tai na. A pure chu seidoh hung chu, angailutna pa chu. Nampi asuhtoh a, nam na kasuhtoh a, hiche nam kitona dinga kamanchah chai teng le bou kalah ding atile. Hiche nampi chu asuhtoh toh le thi le ding tina hilou pi chu. Tun jong kadei tai hinkho ahivangin kamang nom nalai e kachapa hi. Ahinkho lhung kei a kaman ding ahi tina hi chu. Hiche chu hilou lang beh a ilah uva. Tuchung thuphon kichai chai le baba thi le ta hoiya kivui dam, hoi langa po dam. Ipi o. Iti ding hitam. Ahile pa nu ho nasuhthom hao uva. Pathen chun aphon chai le, thuphon kichai chai le namo kasuhtoh toh lama kahung dei tai ti chu me. Hichu ho chu ta chu direct a nasei ding lou pi a. Nahet thei lou le kidong te ta. Pathen in hetkhen theina eipeh jeh uva chu lai in aja. Hita chu thusei ding uva chu. Itih khat thil um ding teng le kihetto ngai. Chuna ima hi u jong le. Hiche kihettona dinga chu vana nakha le a nakha kakha, nahon kon le ti tabang in sei pum na chu. Kidong pouvin tina sei chu. Ken pangal pumpi kanei a vannoi chu kei thu tha nunga, ken kahon a kakha kha chu boi ding tina hilou pi chu. Hichong chu hetkhen thei ngai. Hethei uva, kidong pouvin, ahe tina hi chu. Kathuguh kahung koi nom ahi jeh chun, aman hekhen thei e. Aman akha ati poi tile, hilou ati tile, dih ding ati chu, Pakai in phot chih chu. Ahi chong chu ko, kachapa, amit achoi, Pathen in van nakha, nakha, nilei nahon, nahon in, hin taopi ne, khom mu teitei e, ati uva, phone in bol ding u ta chu. Imusah ding le lai, cha tia kibol masapi. Thum ho, be, be ho, thang ne ho, one, two, three, ho, ho, lai. Kimusah ta ka kon na ho an boipi masa ta. Thil ilah, ilah khel chu, le thei ba. Hilai chu so ana boi le hin dong in. Lhagao thuphon a naboi le hin dong in tina chu. Example, sinmo na lou baba nu le pan jong, aboi le eidoh ti chu. Tahsa kacha hon jong le, lhagao a Pathen in koipi a chu, chi hetkhen theina chu, eipeh tha jeh a chu na. Midang adoh hon sang kei eidoh. Nangho thusei ding hon jong, Thangneo nang kabol cha ahi jang. Nagang ji uva le kata kabol cha. Chuchu nasei gang cha le kati. Nin doh de, nasei pa chu, tuchung thuphon kichai a, ga thuphon kichai chai le, baba chu thi le di. Ahi cha chun sum midang ho chu hoiya vui dam ta bou. Chu sei ngai lou hilou pi a. Pathen in nam sunga kum 100 val adamsah a natoh chu baba. Nangho suto ding, ajo ding le, gampam te hena nang Pathen natoh ding chu kachapa na le. Ama hi talent tampi anei chu, lasa theng jong hi, musician jong hi. A talent a hoi, hichu ho chu tuna laiya so thei nailou chu. Pathen in apo ajah nalai jeh a chu. Abana Pathen in ajah nalai ding, kachapa jong itao ding. Hiche thuphon chungchanga janhia, nute phalet jong um den uvin, mi tampin nin doh u chu, khat khat a kahil chen jou lou jeh a chu. Hilai muna tuna kahin hil chen hin, phat hung sot ana hethem u hethei uva. Tua Pakai angai mama, kadei tai, kangai tai ahivangin, nanam u asuhtoh ding. Atoh amolso tah a ahinkho hi kalah lou ding ahi. Atoh amolso ni hi ken jong kalah nikho hi le. Kum 100 Pathen natoh nalai ding chu. Hitin chu la molso ding chu la. Lhagao khat cha man nailou ati Pathen ama cha mo la ta. Ihet thei uva, hiche lungkhat kai le nei na pao cha na nei tapou tin, iboi jiu le, naho kinil kina, ajat chom chom kaman louvin, kihon in kam ji le. Keihon Pathen jal a, hiche ho chu het khan kei na kanei. Pathen eipeh u ahin, keiho lungmong sel a kanung naho na nakichat u, adihlou dan dan. Hia chu thuphon ti ho chu le, jat chom chom a lunglhahna thei kihou lou diu, pao le ho jong dei angai lou, aphong ho jong dei angai lou, akihou jong dei angai lou, Pathen ipi sem chu tao mi lang Pathen toh nakihou. Hiche chu adih pen namu ding ahi. Kakipah e, sorry, akan mang sot le.